Hola, ¿qué tal? Muy buenos días. Mi nombre es Luis Pérez Morales. Soy corredor, pruebas de 5, 10, medio y maratón. Comencé a los 17 años, ya llevo 21 años en este magnífico deporte y he participado en 3 centroamericanos, dos panamericanos, 2 campeonatos mundiales. Estuve seleccionado para Juegos Olímpicos de Beijing 2008 y participé en el Maratón Puebla. Estuve en segundo lugar, 2017, 2018, tercero. Y lo que por resta del año pasado, no estuvimos compitiendo por una pequeña lesión que tuvimos ahí. Después corrimos el Maratón de Berlín. Este año, por la situación que estamos viviendo en todo el mundo, se fueron cancelando algunos eventos, pero esperamos que el próximo año estemos de regreso y estar en las páginas presentes, ¿no? Ahorita, como te comentaba, todo está parado, tenemos que se regrese un poco a la normalidad y tratar de otra vez incorporarse a las carreras y, por qué no, igual estar representando a nuestro México. Yo hace 2 años estaba yo más activo, tratamos de colocar a Puebla en el mejor lugar a nivel nacional. Estamos entre los primeros 3 a nivel nacional. Estos últimos 2 años he perdido un poquito de noción sobre nuestros corredores que tenemos en Puebla, ya que tuve que darle una pequeña pausa por una pequeña lesión que ahí traemos. Nos sirvió bien este descanso, ¿no? Dicen nunca digas nunca, ¿no? Yo me habían comentado, oye, vas a correr de Puebla, y dije, no. Y así seguían, me invitaban a cada rato a correr. Pero en el 2017 me animé y mira, obtuvimos el segundo lugar. Por 3 segundos fue que me ganó el keniano. Ya veníamos cerrando el último kilómetro y ya no lo pude alcanzar. 2018 pues fue algo muy, digamos, difícil porque fue el cambio de horario. Se cambió del sábado para el domingo de horarios, teníamos 1 hora después, entonces nos tocó más el sol. Y sobre todo el recorrido de la ciudad de Puebla es un poco demandante. Entonces nos costó bastante pues, el cambio de horario, el recorrido. Y pues todavía me coloqué en tercer lugar hacia 2 horas 23, pero sí fue un desgaste tremendo y bueno, fue parte de la enseñanza, ¿no? de ese maratón. Y en 2018, 2019 dije, voy a intentar otra vez hacerlo. Entonces, como traía la lesión, esa molestia, decidí no participar y pues aquí seguimos en pie del cañón. Yo no estoy en contra tanto del recorrido, ¿no? Pero sí es que piensen también en los corredores, no más piensen en lo que, qué padre va a pasar por aquí el maratón, ¿no? Porque no es lo mismo correr 42 kilómetros en un terreno ondulado a un 42 kilómetros en un terreno plano. Y luego dicen, no, es que corrieron muy lento, pero sí no vemos las condiciones a las que estamos corriendo. Pero sí sería un buen momento el próximo año. Esperamos que esto todavía se reanude de las carreras presenciales y se pueda hacer el mejor maratón del plano. Tengo 22 años y llevo aproximadamente 10 años que sigo siendo el mejor poblano ahí tratando de enfocarse en los eventos tanto nacionales como internacionales y estar dando ahí un poquito de presencia. Hay algunos chavos que vienen retomando, pero les ha estado costando, no sé si por la continuidad, a veces por la disciplina que uno necesita, pero yo creo que más adelante va a haber buenas generaciones y deseándoles lo mejor y que pongan en alto el nombre de Puebla. No, se ha mantenido estancado, realmente si entre hombres no hay tanta nivel de poblanos, yo creo que en mujeres se estancó bastante y esperamos que más adelante vengan buenas generaciones y como te comentaba, que pongan el nombre de Puebla en alto porque sí hemos decaído un poquito en esa parte.